Matyu ulban wauhkatayara sapta 27, bors 1 bara 31 ba kat. Dawan Gâd pranakira, Dawan latwanka laka ba dukiara tingki manas mai wisna. Man luhpiam Jisas Kraist tasbara blikram upla saurakira nani dukiara pruan, Dawan. Man latwanka ba uba tara sa, man uba pain sma, man uba kasak sma. Dawan, umpira wan kaiks, Dawan, help ai muns. Man kasakkam ba baku upla wala apu sa, Dawan. Ya sa man bilam na muihki laikra nani tanka pain bribia? Man dia daukram ba, Dawan? Man ani pitka latwan laka brisma ba, man ani pitka uplikam ra latwan kaikisma ba, Dawan. Wan smalks tanka bri man bilam ba, bara kau sin man bilam ra iwaia, Dawanki, Gâdki, yamni muns bilam hulikira ba naiwa tutni. Jisas nina ra. Amen. Muihki laikra nani, naiwa tutnika ra Matyu wauhkatayara capítulo 27, versículo 1 wina wan taura wabia, wan Dawan Jisas Kraist latwankira ba nina ra. Yang pyua aisi kaiki kan Jisas ra alkan, rau sauhkan, bara sin wipan saura munan. Bara ba wina versículo 69 wina 75 kat wan smalkan, Pitar Jisas ra kaikras win, bara Pitar ba witin taki inan. Dawan ra padin makaban, bara Dawan kli padin muni ai warkka tilara brin. Na sin Pitarka sika Pentecostés pyuara Jisas Kraist mahka wan ba wina Spirit Hulikira blikan pyuara witin bui de kumi baman 3000 upla Dawan ra yaban tawan. Bara naha waitnika ba Dawan bui especial sakan kan ai warkka tilara. Witin yus munaia want kan. Naha na sut na tam atia takan. Jisas alkan tami kat ya takan, capítulo 26 ba. Nanara namit capítulo 27 ba pat ingwan, lâ wihtara mangkan, nanara baha capítulo 27 ra Jisas Kraist ba pruaisa. Bara nanara Pailat mawanra bri auya, versículo 1 wina 2 kat wan smalki kabia. Bara kaisa naiwa ba dukiara aisi kaikaia, man nani Baibilkam brisma ba sakma Mateo capítulo 27, versículo 1 wina wan taura aisi kaikaia. Titan ingwanra prist witka nani sut yu witka almuka nani kira ai laka daukan Jisas ra ikaia. Bamna witin nani Jisas ra priski Pailat ra brihwan, witin nani Roma witka tara kata ba. Nanara nara wan smalkisa witin nani pat ai laka sut daukan. Pat aisata baku capítulo 26, versículo 66 ra wan smalkisa: Bamna man nani nahki lukisma ki win yunisinka almuka nani ra win taim witin nani pana win, witin ba patkira sa, bara witin ba pruaia sa. Bara witin nani sut ai laka ba plan daukan, tama bila kumi baman sut plan, plan yadu ikaia baman, minta sut priskan. Bara nanara Pailat ra bri auya, Pailat bui adar yaka brisi ikaia baman wel. Solo Pailat bila wina baman walaia, Pailat bui adar yaka maka brisi sabaia. Upla latwan kaikras kan, latwankira nani. Pain wals. Witin nani Jisas ra latwan kaikras kan, Dawan ra latwan kaikras kan, Aisa Gâd ra. Upla ra latwan kaikras kan, na Pailatka sika upla ailal ra ikan. Waitna rukkira yunisanka sin apia, Dawan sibrinka apu waitnika kum. Waitna ailal ikan waitnika kum naha. Bara Pailat mawanra bri auya nanara. Witin nani yunisanka ba lalukra wisi, Dawan dukia dadaukra wisi dauk ba, dia muni witin nani upla patkas ba brisi ikuya? Nu sma dia muni, ulbanka ba baku aimangkaia kan. Yunisanka Dawan want apia wibia bara yunisanka apia nani ba Dawan ra alkaia kan. Muihki laikra nani, man luki kaiks sturi nani aisi aulna bara. Turka nani aisi aulna bara pain luki kaiks turka ba lilia turka bara ba, sari turka sin bara ba. Man luki kaiks Dawan man dukiamra diara tara nani daukan ba. Dawan man dukiamra diara aihka nani daukan ba. Diara tara nani daukan ba, purkara kau tara daukan ba, ai mintak minak yaban silak saban man painkam dukiara, yang painki dukiara, latwankira nani. Man naiwa kat kau bara kasak lukras kaka man lika diara apu sma Dawan wal. Bara na witin nani aisi kaikan titan ingwan mahka bri aula. Bara witin nani sika fiesta kum dauki kan, pain wals. Baha deka ingwan ba fiesta deka kan. Baha deka ba fiesta deka kan. Ijip uplika nani wina pri takan, bal takan deka kan, baha deka ba, bara sim deka ba syip ikaia warlika ra auya tiwan, nara Jisas bris dusra sabisa. Upla tak daiwan ikaia warlika kata ba sut auya tiwan, nara brisi muni Jisas ikisa dus prihnira. Baha auya want kan, Dawan baha parabilka nani daukan sut ba tilara, naha daukan ba dukiara aisaia muni kan. Naha takaia kan ba dukiara aisaia muni kan. Prapit nani ailal aisi lui wan. Las ai mangkisa, nanara yawan nara aisi kaikisa Dawan dia daukan ba. Man bara kasak lukma kaka ba sika el evangelio es el poder de Dios. Sturi yamni ba Gâd karnika sa. Ba mita yang swiri apu aisisna. Sturi yamni ba Gâd karnika sa. Bara wisa, titan ingwan ra baha tawan uplika almuka nani sut asla takan. Bara witin nani Jisas ra priski muni Pailat mawanra bri balan. Baha kat sturka ba ipta takaskisa nara versículo 3 wina ba Judas pruanka ba dukiara wan smalkbia bara versículo 10 kat ba dukiara wan smalkbia ba wina kli Jisas Pailat wal sturka takisa kli versículo 11 wina. Bara naku wisa versículo 3 ra. Nu sma Judas ba ya Judas sika Jisas atkan wata waitnika, disaipilka kata ba. 3 año Jisas lamara si yaban atkan auya. Upla wala daukan kaka kau pain kan kuna witin disaipilka klauna tau daukan. Ba sut ba ulban kan. Bara Judas witinka mita waihla mihtara mangkan kan ba witin waihla nani Jisas patra dingkan kan kaiki ai kupiara sari lukan, bara lalah pihni ma 30 ba bri, pris wihtka nani ra wan bara wihtka almuka nani ra kli brisi yaban lalahka kata ba. Bara Judas kata ba witin kaikan Jisas ra nahki saura muni kan ba. Bara witin sarikira witin sika Jisas wal tauki kan. Nara Jisas Kraist witin wal tauki kan ai pata pin aiku ai turka aisan diara tak. Kuna Jisas sika pat nu kan baha nani sut takaia kan ba. Witin Dawan sika, witin sika Dawan. Bara pain wal latwankira nani. Matyu wauhkataya ba, Markos, Lukas kat ba wan smalkisa Jisas Kraist ba waitna, upla. Oke, Jan wauhkataya ra wan smalkisa Jisas Kraist ba Gâd luhpia. Ai walram? Naha libroka nani na ai significacionka brisa. Markos aisi turka ba Matyu casi parecido aisisa, Lukas sin. Kuna Jan aisi turka ba diferent kum bara sa. Sin evangelio, sakuna diferent kum kum bara sa, kuna sin turka dia, kuna Jan ba sitnikara ulban. Sitnikara tanka ba Jan ba witin dia daukan tak ba ulbaia kan. Bara naha wal nani lika kau wira importante, kau baku witin nani mapara pitka lukan, baku ulban kuna sut ba asla daukan kum sin tikras. Sut ba mangkan kaka lika kau turi bara kaia kan. Jan bila wisa las bara waram taim wisa, witin turi tak ba aisi ulban ba tak witin aisan kaka uba turi tara, an tasba banghwi pura luaia kan. Nara wan smalkisa Judas dukiara bara, Judas dia daukan ba dukiara wan smalkisa. Nara Jan ra waram taim Judas dukiara wan smalkras. Kuna Matyu ra wan smalkisa Judas dia daukan ba. Bara Judaska kata ba witin Jisas ra dia muni kan ba kaikan taim sari taki, bara pris wihtka nani bal muni neh lalahkam na bris. Yang upla patka sma yat kriwan ba dukiara uba sari sna. Bris lalahkam ba. Yang want apia lalahkam saura na sin bris. Lalahkam want apu win brisi tempel ra yakaban wan si witin makawan bara wisa. Versículo 4 ra wisa, nan win, yang saura daukri, waitna patkas kum prura patkara mangkri bamna. Sakuna witin nani bila, bara baha ba yang nani maipara dia sa? Ba lika man kaikma si. Bara Judas lalah kata ba tempel ra lulki si, mahka taki wih ailangki pruan. Pain wal latwankira nani. Judas ba witin bila win Farisi nani ra, bara baku sin pris wihtka nani ra wih wisa, lalahka na bris, yang sika waitna patkas kum man nani mihtam ra mangkri, bara yang ba mita uba sari sna, bris lalahkam na. Bara Judas kata ba lalahka kata ba tempel ra, bara ba win taim waitnika nani ba bila wisa, yang ka dia lukam na man si ba lika man laki kaiks, man pat daukram. Nara Judas witin own self pat dimuya. Judas ba bara witin bara wih muni kiwa kum saki brisi dus kum ra wilki aipami ailangki tus pruan bara bila nani Jan wauhkataya ra waram taim wisa Judas ba kau tatar baiwi pruan. Ailangki man pruas, kauhwan taim sin baiwan, maka glas kum baiwi baku mitil mitil baiwan. Pain wals, Judas ba ai dahra Dawan ra saki padin makaban kan kaka Pitar daukata baku. Pitar ba witin ai naklaia saki Dawan ra makabi padin, makabi inan. Ai mamna lulki sarikira pali. Bara Dawan padin muni ai lamara brin. Ba nara Pitar naha waitnika Judas ba sin, witin Dawan ra ai rayaka aiskakira padin makaban kan kaka, witin Dawan ra win kan kaka padin munaia kan. Sakuna Judas lika ai kupia lakras padin makabras pruan. Nara lika Farisi nani ra mawanra lika yang saura daukri wisa, kuna Dawan ra apia wiras. Dawan mawanra saura daukri wiras. Kuna nara wisa yang saura daukri. Yawan sa yang mistik kum yabri. Bara man nani mawanra yang nu sna saura yabri bara ni, na lalahka na bris yang makauna. Bara wan wiras sa Judas ai kupia laki isi pruan. Upla ra bila sa Judas heven ra wan, Judas heven ra waras, hil pauta ra wan. Nara wan wiras sa Judas sturi kum dia pain aisan wiras, bara wisa Judas bila wisa yang saura daukri bara na lalahka na bris. Bara wal nani bila sa panikan bila yang nani kan dia lukamna man nani laki kaiks. Bara Judas kata ba wihki ailangki pruan. Latwankira nani, man saura kum daukma kaka Dawan ra padin makabi aitani sma bilam saki. Man own self, man yaptikam, man aisikam, man napakankam, man bisniskam ra dimaia apu sa, man self padin makabaia sma Dawan ra. Napakankam mai smalkan ba tingki, mamikam papikam mai smalkan ba tingki, maiam mai smalkan ba tingki. Sakuna man own self bilam wina takaia sa Dawan ra padin makabaia. Dia wisa Primera de Juan capítulo 1 versículo 9 ra wisa: Man damra sakma kaka witin ba kasakkira hulikira pali sa, wan saurka sut wina swih tikaia. Capítulo 2 versículo 1, 2 ra wisa, witin ba lika layar kumi sa, yawan wan saurka dukiara Dawan ra makabisa. Bara yang lukisna naha Judaska ba Dawan ra padin makaban kan kaka Dawan Judas riskius munaia kan. Ai nakla saki Dawan ra abrazar muni padin makaban kaka munaia kan. Kuna Judas sika witin ai kupia wina daukras, ai bila ni daukan, ai kupia wina apia. Ba mita uba kupia baiwan kan wih maka ailangki tus pruan hil pauta kat wan. Naiwa man Dawan ra kau saura daukram damra sakras sma kaka peligroso. Man naiwa Dawan ra wisma Dawan yang kupi na bris bara padin ai muns, upla raya waitna raya ai dauks wis, mairin raya ai dauks. Bara Dan lika wirin sa man ra padin ai munaia bara mai briaia. Bara pris wihtka nani kata ba lalahka ba wahbi naku win: Lâ apia sa naha lalahka na prisant mangkaika watlara mangkaia, tala mana sa bamna. Bara aikuki lâ daukan baha lalahka ni tasba kum atkaia nina ba sumi dadaukra tasbaia. Bahara upla trinsar nani bikaia dukiara. Bara baha mita baha tasbaia naiwa yua kat tala tasbaia makisa. Bara baku dahra aisasara Jeremaia aisi kan ba aimakan, lalah pihni 30 ma ba bri, banghwan baha ni Israel uplika nani mita ai prisantka mangkan kan ba. Kaikram? Bara naha lalahka ba sin, naha waitnika nani Judas ra aibapan lalahka ba sin, Jeremaia aisi baku man kaikaia sip sma, Sakaraia wauhkataya ra sin wan smalkisa, capítulo 11, versículo 12 al 13. Bara bara wan smalkisa wisa, naha lalahka 30 ma, lalah pihni 30 makan ba, sika alba kum mana kan. Alba kum atkaia kaka 30 mana, sipar. Mana tara apia kan. Bara nara Jisas Kraist ba sika alba kum simpli kum baku pit kat kan wan. Diara kum simpli bara rait Baibil ra waram ti Jisas ba alba baku balan yawan dukiara. Alba ba mita takan, la satki wan saki pruan wina buisi, witin mahka ai pranara uli wan. Bara muihki laikra nani, wan smalkisa Judas ba, witin lalahka ba swin tempel ra yakaban kan ba brih muni, baha prist nani ba alki muni wahbi, ba lalahka ba sip apia kan Dawan lalahka watlika ra mangki swiaia. Witin nani lalahka ba brih muni, bara witin nani tasba kum atkan. Tasba kum atkan bara bara raiti nani paskan bara bara upla trinsar nani ba prubia kaka bara biki kaia dukiara. Baku daukan, naiwa kat ba tasba nina makisa tala tasbaia. Bara baha dukia ba rait bara sa, naiwa kat kau tadi bara sa wisa Baibil bila. Ba tasbaia ba naiwa kat tadi bara sa, Judas Jisas ra atkan wan lalahka mana, tasba kum atki witin nani bara upla trinsar nani pruan nani ba bara nisan wal nani, bara pruan nani ba bara bikisa. Bara baha ni sumi dadaukra tasbaia ba atkan, Dawan mihta adar aikan ba baku. Versículo 11 ra wisa, Jisas Pailat mawanra kli bara ba dukiara aisisa. Versículo 11 ra naku wisa, 14 kat. Witin ba wihta tara mawanra brihwan kata bara baha mita witin ra makabi walan, man ba Ju nani kingka sma ki? Jisas bila, baku sa man aisaram ba baku. Bara prist wihtka nani bara wihta almuka nani ai dahra saki kan bara Jisas pana diara kumi sin aisaras kan. Ba mita Pailat ba makabi walan, diara mampara aisan ba walras sma ki? Sakuna Jisas pana witin ra diara wiras bara wihta tara ba ta iwan bamna dia lukaia sapa sin kaikras kan. Nanara Pailat lika witin ai laka kum brikan, witin nani upla kum sabaia dusra ikaia bara witin maka sabi kan, kuna Jisas wal lika baku apia. Laka dauki lun maka sabi, kuna nan lika witin prueba ra pregunta ra brisa, dia tawan, dia muniki, bara Pailat ba Jisas wal man taki makabi walisa wisa, man ba rait pali yu nani kingka sma ki? Bara Jisas bila wisa, man aisaram ba baku sa, wiaia want sa au yang. Bara ba win taim bara prist almuka nani tawan baha Ju nisanka almuka nani ba bal muni dahra kwaki kunin aisi bara wisa, na waitnika na naku naku saura aisan, ai wina na Dawan luhpia sa, witin ba yu nani kingka sa wisa, yang nani sika king wala kum sin apu, yang nani lika king kumi man brisna, ba lika Sisar baman yang nani kingki sa. Numa Sisar sika Roma ra king tara kulkanka yabi kan, Sisar Augusto lika kulkanka tara yabi kan, witin ai gadka baku kulki kan. Sisar lika waitna kum rukira kan, upla saurakira, upla aikra kum kan. Bara Sisar ba baman witin nani gadka kulki kan. Sisar ninara upla tak ba bawi kan, Sisar ninara upla tak ba mayuni kan. Na Ju nisanka nani ba Jisas Kraist ba ai dawanka ai kingka baku bribia kaka witin nani sibrin luki kan, Roma wina witin nani ba iki tikbia, saura munbia, ba nani sut luki sika Jisas ra ai kingka apia wisa. Bara nara ba dukiara aisi kaiki aula. Bara wan swalkisa makabi wal sa bara Jisas ba ba wi sut luan ninara witin turi kumi ai saras kan, ai bila prakan ba kat ban kan. Diara kumi ai saras kan mapara. Kuna witin nani lika kunin nani ailal aisi kan, maka ikbia want kan. Dus prihnira sabi. Latwan pali yawan dukiara. Versículo 15 wina wan smalki aula sa ban ai taura 30 ba kat Jisas pruaia patkara lulkan ba dukiara wan smalkan kabia. Lilia tara yua ra wihta tara ba ai laka kum bri kan, baha ba lika silak uplika kum upla nani ra pri saki yaia, ani uplika witin nani want takbia kaka. Baha yua ra silak uplika tara pali kum kan, nina ba Jisas Barabas. Bara witin nani asla prawan kan bara Pailat baha nani ra makabi walan: Man nani ya ba want sma ki pri saki maikamna, Jisas Barabas apia kaka Jisas Kraist, witinka nina Kraist maki ba? Kan Pailat kaikan Jisas ra tuman bri banghwi kan ba mita sika ai mihtara mangkan ba. Bara nara mahka lilia tara pyua ra lâ kum bri kan, baha sin yua fiestika sin deka ba. Baha sin deka ba baku fiesta tara kum bri kan, baha Ju nisanka nani Ijipt tasba wina pri sakan ba fiestika deka ai mangkan kan. Yawan nani sin Honduras ra 15 de septiembre ai mangkan taim celebrar muni baku, baku witin nani yua aula bani celebrar muni kan. Bara ba deka witin nani ai laka kum bri kan, daha uplika nani tawan uplika bui ba deka kum upla kum pri sakbia makaban kaka yabi kan, saki pri yabi kan. Bara ba pyuara waitna kum bara kan, waitna kum rukira asesino, ai maia kulkras, upla maia kulkras, upla luhpia maia kulkras waitnika kum kan, waitna kum lâ lura waitnika kum kan, nina Barabas. Witin silak ra bri kan bara Jisas sin ba minka silak ra sa. Kuna silak ba dara apia, tari laka daukisa. Bara Pailat witin nani makabi walisa, man nani lamka baku, man nani pri sakamna want sma, ani ba pri sak maikamna man nani ra? Bara witin nani bila wisa turi kum aisisa, Pailat ba lâ daukan, bara witin ba kau aisi aula bara wisa, Pailat ba lâ dauki kan kaikan, baha nani uplika Jisas ra witin ai mihtara mangkan ba sika tuman laka bui mangkan. Tumi mangkan Jisas ai mihtara, ba mita witin kaikaia want kan, witin nani dia lukanka bri kan ba. Bara wan taura wala bara wisa, bara Pailat kaikan Jisas ba tuman lakara witin ai mihtara mangkan kan ba. Bara versículo 19 ra wisa, bara Pailat lâ daukaia pliskara iwi kan bara, maia ai bila bliki nan win: Baha waitnika kasakkira ba tilara dimpara. Witin patka mihta naha tihmia yang yapri sauhkan saura pali kum kaikri bamna. Sakuna prist wihtka nani bara wihta almuka nani kira upla nani kupia ba alki Barabas ba pri sakbia wisi makabaia win. Sakuna Jisas ba lika ikbia win. Bara Pailat witin nani ra kli aisi makabi walan: Walna wina ani ba langkamna ki pri saki maikamna? Bara witin nani bila Barabas ba. Bara ba wan smalki aula bara wisa Pailat maia ba mairka ba nina makisa, historia wan smalkisa mairka ba nina Procula. Mairka ba Procula ba witin kristian mairin takan las kat. Jisas Kraist prui buan wina Pentecost pyuara avivamiento tara bara kan, Spirit Hulikira bui wark tara dauki kan, avivamiento bara kan, karna pali kan, bara ba pyuara na mairka Proculas ba witin kristian takan, posible Dawan ra kasak luki kan. Mairka ba Dawan ra sibrin bri kan, quizás witin Ju nisanka mairka kum kan quizás. Bara mairka ba witin Dawan ra luki kan. Bara witin mairka ba sut pain nu kan Jisas Kraist ba kasakkira pali. Bara mairka ba upla blikan aula bara ai maia ra wisa, maira wira wis, ba waitnika kasakkira ba bisniskara dimbiara, ba waitnika tawan na tama yang ra yapri sauhkan Dawan aikaman ai marikan. Bara ba mairka ba witin pain nu kan Jisas Kraist ba Dawan kan ba, Gâd luhpia kan ba. Bara ba mita witin want apia kan Jisas ra upla ba ikbia. Mairka ba witin kristian las takan, latwankira nani. Nu sma naha Pailatka sika witin nani ra makabi walisa. Bara na mairin ba sin want kan Jisas ba pri sakan laka yabia. Kuna naha waitna ba lika witin nani upla kupia laka daukaia luki kan. Bara makabi walsa ani ba pri saki maikamna wal ba wina, bara yunisanka nani ba bila wisa, yang nara Barabas ba sak aiki. Yunisanka nani luki kan Barabas ba kau upla pain sa ki Jisas wal. Ai kingka painkira balan, hulikira Gâd luhpia balan taim want apia win. Kuna yua kum balbia waitna kum own self ai ninara yunisanka tilara bara ba taim bribia. Kuna ba piuara witin nani piuara tahpla takan kabia. Bara nara witin nani ra makabi walan taim Pailat bila win taim witin nani bila wisa, yunisanka nani bila wisa, yang nani ra sak aik, Barabas ba want, Jisas ba lika brisi iks. Versículo 22 ra wisa, Pailat witin nani ra makabi walan bara Jisas nina Kraist maki ba wal dia daukamna ki, sut bila dus prinira sas. Bara nara Pailat bila wisa, bara ban kaka ba Jisaska ba wal dia daukamna ki? Bara baha nani bila wisa, brisi dus prihnira sas. Pain wal, latwankira nani, baha Barabas ba, ba silakra brikan ban kaiara dukiara, pruaia dukiara brikan. Ai yua kat saki dusra sabi ikaikan. Kuna pain luki kaiks. Dawan witin patra diman taka mita upla ailal pri laka yabisa. Dawan patra diman taka mita upla ailal pri laka yaban. Dawan naiwa tutni man ra mai wisna. Dawan patra diman taka mita man ra pri laka maikan, yang ra sin pri laka aikan, muihki laikra nani. Dawan patra diman taka mita man pri laka naiwa brisma, wamtla bilara rayakam ra sin, naiwa sertskam bilara sin pri laka bara sa. Dawan pat wauhras kan kaka man pri laka kaikras kaia kapram. Wan taura bara wisa, bara Pailat bila wisa, bara na waitnika nani ka dia daukamna ki win taim, witin nani bila wisa, dus prihnira sas. Upla sut ba witin ai laka daukan, baha Parisi nani bara prist wihtka nani ba sut ai maisa kapan, upla sut ra maisa kapan, yawan wibia taim kaisa wiaia Barabas ba sakbia, kuna Jisas lika bris dus prihnira sabi ikbia wis. Sut ai laka daukan. Versículo 23 wisa, bara Pailat bila bamna witin na dia saurka daukan sa ki? Sakuna witin nani kli ai pura wini dus prihnira sas aisan. Bara Pailat makap walisa, na waitnika na dia saura kum daukan sa ki? Kuna sut ai pura wini wisa dus prihnira sas. Pailat witin sip diara daukras kan kaikan bara bin lika kau tara daki kan bara adar yan li brisal yabia bara upla sut mawanra ai mihta nani sikbi win, naha waitnika pruaia patka na man nani daukisma. Yang baha tilara apu sna. Bara upla sut mita pana win, yang nani bara luhpi nani sin witin pruanka ba dukiara patkira taki banghwisna. Ai Dawan, umpira wan kaiks, pliskam pali. Bara Pailat ba witin ba minitkara li makaban bisin kumra li wira sal yabia. Bara li sut sal yaban bara ai mihta sikbi wisa, kaiks, yang na waitnika dukiara patka sna, yang lika ba waitnika tilara dimras. Man nani brisi ikaisma kaka iks, yang lika ba waitnika tilara dimras. Bara ba win taim tawan uplika nani bila wisa, yang nani lika ba waitnika talia mana purira brisna. Yang nani bara luhpi nani sin, muli nani sin. Nu sma ba mita yunisanka nani ba naiwa kat kau Dawan Jisas Kraist ra kasak lukras. Ba mita witin nani tilara trabil nani ailal takisa, latwankira nani. Ba mita witin nani tilara trabil ailal takisa. Ba mita witin nani pyuara persecución tara nani bara kan. King Hitler bui ailal pali iki yakaban, yunisanka milian milian iki yakaban. Nana dakban angkan luan, yawan plun bla prui kan, silak ra yaban sukwi lui kan. Kan dia muni ai purara lawanka tara brin. Baku sin ai mula nani dukiara aisan bara aula naha pyuara tribulación tara kum aula, witin nani tilara 3 años y medio, witin nani tilara tribulación tara kum aula, witin nani ra persecución tara bara kabia. Kan witin nani bila win yang luhpi bara muli nani sut purara kabia. Bara wan smalkisa Pailat bila yang lika patka sna, waitnika tilara yang pat apu sna. Ba lika man nani laki kaiks dia daukaia brisma kaka, kuna yang lika na waitnika tilara diara kumi sin apu sna. Pailat lukan witin lika saura yabras, na waitnika patka witin lika apu. Kuna nu sma Baibil dia wisa, sut saura yaban, sut, Pailat sin, yunisanka almuka sut, nisan sut, Miskitu sut, Ispail sut, saura yaban. Ba mita Jisas Kraist ban pruan, dus prihni purara talia hulikra laikan. Bara kumi man sin wiras, sut yaban saura. Upla sut saura yaban Dawan mawanra. Kuna Pailat lukan witin saura daukras. Naiwa man bila wiaia sip sma yang saura daukras. Yang dia mata Dawan yang dukiara aihka pruras, yang saura daukras, yang implikras, yang uplikras, yang puisin apu, yang kangbai apu, yang saura daukras, yang bruha apia. Yang misbara kaikras, yang mai walma bani iwisna, yang upla mai dakbras, yang upla mai plikras, yang upla luhpiamra sauhkras, yang marihuana diras, yang cigarette diras, yang rum diras, yang lika waitna kum wapnisna, yang lika recto. Ba mita yang saura daukras, Dawan yang dukiara pruras, baha nani uplika saurakira dukiara baman pruan. Upla ailal baku lukisa, ai, muihki laikra nani, man saurakira kum sma. Man aunque saura winam tara mapara saura daukras kuna, man saurakira talia brisma, waitna luhpia sma, waitna brinka, mairin brinka wina takram sa, wel ban kaka man saurakira kum sma. Ba mita saurakira nani sut ba Jisas Kraist ra nitka sa. Mairin an waitna pihni an siksa, umpira an lalahkira, tuktan an almuk upla sut ba Jisas Kraist ra nitka sa. Kan Jisas apu kaka man saurkam swih tikbia apia, man saurakira sma ba mita, yang saurakira sna ba mita, yang Jisas ra nitka sna baku lika, witin yang saurki ban swih tikbia. Aleluya. Gloria a Dios. Man naiwa saurakira kumi ai walisma kaka, wia sin ma Jisas Kraist man dukiara ma pruan ba, man brima kaka raya kama. Wan taura aisi kaiki aula bara wisa, bara upla sut mita pana win, yang nani luhpia nani sut dukiara. Bara Pailat mita Barabas ba pri sakan, ninkara Jisas ba yan wipan bara baha nani mihtara mangkan, dus prihnira sabia wisi. Ba wina Pailat suldauha nani mita Jisas ba wihta tara watlara brihwan. Bara suldauha nani daknika aiska ba ai snaya kir asla takan. Bamna ai kwalka ba daiki kwala pauni kum dingkan, bara kiaya kraunka kum pitbi ailalra mangkan. Ai mihta aihkikara sin yauru dusa kumi alkan yaban. Bara ai mawanra ai lula kriki ai lawaska kiki witin ra wikan, raya kabia yu nani kingka ba. Bara yabalaia sin tuhban, bara yauruska dusa ba brih lalra prukan, baku ai lawaska kikisi kwalka pauni ba daiki bara ai kwalka ba kli dingkan bara witin nani brihwan dus prihnira sabaia. Tingki manas Dawan yang dukiara diara tara daukram ba. Bara ba sut aisan luan ninkara Pailat ai mihta sikban. Bara Barabas ba saki pri laka yaban bara Jisas Kraist ra yaban wipan. Jisas Kraist ra wipan ba más o menos 30 veces. Bara baha siliwka nani wipan ba sika ta bara walpa mahlira nani brikan, wan wipaia bani ba wan baiwikan. Bara 30 veces wipan sa kaka wan Dawan Jisas Kraist nina dusa ba, nina winka nani ba wina wahwan baku daukan kan, akban kan. Bara ba nani sut luan ninkara Jisas Kraist ba witin nani mihtara mangkan. Bara suldau nani mihtara mangkan taim suldau nani ba alki muni praka daiki prak pauni kum dingkan. Bara lalra kiaya kraunka kum mangkan, kiaya kraunka kum mangkan. Kiaya kraunka tara kum mangkan, más o menos kiayka nani ba 3 pulgadas nani brikan. Bara lalra dingki taibi dingkan. Bara mihtara sin dus kum mangkan, yauru dusa kum mangkan, tanka lika yu nani kingka win ba mihta swira paski kan yu nani kingka baku. King kum ba bara lalra kraun tanka ba, ba latwan kraunka, mihtara ba latwan dusa. King sa kaka win ba ba bribia win. Jisas painkira mawan ba nina dusa ba tala baman laiwi kan, mawan ba tala baman tahwi kan, unmaia nani ba tala baman tahwi kan, yawan wan dukiara latwankira nani. Bara kwalka kata ba saki muni brihwan. Kli kwalka pauni kata ba daiki muni kli Jisas praka aihwa kata dingki muni brihwan, dus prihnira sabaia. Ba kau brihwaras kan bara versículo 29 ra wisa witin lawaska kikan, witin mawanra ai lula kriki, bara witin baha dusa ba yaban alki brih bui kan taim yauruska dusa ba kiaya kraunka lalra mangki yaban bui kan bara witin mawankara suldau nani ba swira paski kan, burla muni kan. Dus prihnira brihwan taim sin burla munan, sabi mahka paman taim sin minara bal lawaska kiki burla muni kan. Praka ba saki kiat puli lat lulki kaiki burla muni kan Dawan ra. Bara ba wina witin nani saki brih muni, bara las bila wisa, yu nani kingka ba raya kabia, yu nani kingka ba raya kabia. Bara las brisi muni dus prihnira sabaia brihwan. Bara ba minitkara kli yauruska dusa mihta wina dakbi muni Jisas lalra prukan, baha kiaya saban ba purkara prukan. Prukan mawan nani bara prukan, bara yabalaia tuhban bara mawan ba yabalaia kia baman bisbaia kan. Bara saki brih muni witin nani brihwan dus prihnira sabaia Golgota ilkara. Man dukiamra, yang dukira. Mai wisni latwankira nani, man Jisas ra kasak lukras pruma kaka il pautara wama, kuna Jisas ra kasak luki pruma kaka mai wisni heben kat wama. Man dukiamra Dawan diara tara nani daukan ba luki kaiks. Dawan uba lamtwan sa, man luki kaiks.